Tere! Mul on väga hea meel Inga järel kohe tulla, sellepärast et ta juba põgusalt puudutas täpselt seda sama teemat, millega mina veidikene jätkaks. Enne proovime selle esitluse siit lahti saada. Et kuna selline projekti töö ja projekti õppimine on väga mõistlik alustada juba algkoolis ja nagu Inga ka rääkis, et tuleb anda õng, mitte kala, siis mina kutsuksin teid ka natukene kaasa arutlema ja kaasa rääkima sellel samal teemal, mida mina püüan käsitleda, ehk siis nutiseadmete kasutamine e-twinningu projekti töös. Selleks võite võtta oma nutiseadmed. Pange selline lehekülg sisse nagu todaysmeet.com/e-twinning. See on selline huvitav keskkond, kus te saate siis natukene oma ideid kirjutada, oma küsimusi kirjutada ja kui on kommentaare, siis saate ka neid sinna jätta. todaysmeet.com/edwinning, et siia on kirjutatud todaysmeet. Siis lõpus, kui teil on mahti, olen ma teinud ka sellise lemmikkeskkonna hääletuse govote.at, millega te täna juba ka tutvusite, ja kood on 41234, et selle saate siis pärast uuesti üle küsida, kui keegi soovib hääletamist proovida. Nii, aga tänaseks olen ma valinud siis sellised rakendused, mida mina olen oma töös kõige rohkem kasutanud ja mis on minu õpilastele kõige meeltmööda olnud. Mõned on teile kindlasti tuttavad, mõned on võõrad ning ma loodan, et midagi te sellest esitlusest õpite. Kuna e-twinningus on hästi oluline, et õpilased saaksid koos asju teha, siis enamus nendest rakendustest ja veebilehekülgedest ongi sellised, mida saab onlainis mitmekesi koos redigeerida. Siis samuti, kui on tegemist erinevate koolide ja eriti kui on tegemist rahvusvaheliste projektidega, siis see ajaplaneerimine on hästi oluline. Et just selliseid lehekülgi, millega saab ka näiteks küsitlusi teha või asjades kokku leppida, olen ka sellele rõhku pannud hetkel. Nüüd meie kogemus Konguta koolis on näidanud seda, et e-twinning on väga hea just selle jaoks, et õpilane mõistaks, et ta ei õpi mitte kooli jaoks, vaid ta õpib elu jaoks. Et läbi e-twinningu on võimalik arendada praktiliselt kõiki 21. sajandi oskusi ning lähtuvalt sellest ka kõiki pädevusi, mis meie õppekavasse on kirja pandud. Ma olen teinud natukene lühemalt ja natukene algklassi pärasemalt need 21. sajandi oskused, et sellistele oskustele pöörame meie väga palju tähelepanu. Et vanasõnagi ütleb, et kaks pead on parem kui üks ja tihti peale just grupis töötades on seda väga selgelt näha, sellepärast, et kui on juba rohkem kui üks inimene, siis on ka kindlasti rohkem kui üks idee, kindlasti rohkem kui üks teadmine ja kindlasti palju rohkem loovust. Nüüd suhtlemisest, et just suheldes erinevates veebikeskkondades on ju väga oluline ka see, et nad õpiksid netiketi, et nad teaksid, kuidas suhelda, kuidas pöörduda ja kindlasti rahvusvahelises suhtlemises on väga oluline ka austada teise riigi kombeid ja tavasid. Loovus on selline asi, millele me tihti tänapäeva koolis, vähemalt mul on tunne, püüame natukene selliseid raame seada. Et natukene on mu kogemus näidanud, et õpilasi sunnitakse olema teatud raamides või käituma teatud normide järgi. Aga ma arvan, et neil peaks laskma just natukene mõelda kastist välja, sellepärast, et tänapäeva selline majandus ja ühiskond just liigubki sinna poole, et mida loovam sa oled, seda paremini sul läheb. Sellest kriitilisest mõtlemisest ka Inga juba rääkis, et infot on kohutavalt palju. Ja kui juba meie täiskasvanute jaoks on infot kohutavalt palju, siis laste jaoks on seda veel rohkem. Ja nad peavad juba varakult mõistma seda, et Wikipedia ei ole alati kõige usaldusväärsem allikas kui suurida. Ja et kui midagi googeldada, et siis alati tuleks kontrollida üle, et kas see info ka vastab tõele.
ja loomulikult siia alla kuulub ka kõik see autorikaitse ja litsentsid ja nii edasi. Kirjaoskuse all loomulikult me mõtleme ennekõike digitaalset kirjaoskust ja mulle väga meeldib see Hiina vanasõna, et kaasa mind ja ma mõistan, et siin kohal ongi hästi mõistlik, nagu ka Inga juba rääkis, et lastel ise koostada õppematerjale, lastel ise otsida, sellepärast, et siis nad leiavad just need keskkonnad, mis neile kõige rohkem meeldivad ja kindlasti tõstab see nende õpimotivatsiooni, mida nad ka ise toovad välja. Olen jaotanud need leheküljed, siis vastavalt nende 20. sajandi oskustele. Ma nüüd päris kõiki teile ei hakka näitama, sest siit esitluses saate te need linkidena nagu nii kõik endale pärast kätte. Et aga võib-olla siis lihtsalt selline tutvustus, et näiteks selline keskkond nagu easel.ly tegelikult peaks seal olema siis. Et see on selline postrite, graafikute, infovoldikute tegemise keskkond, kus õpetajal on võimalik ka tegelikult luua selliseid infograafilisi tunnikonspekte. Et mina hästi palju kasutan seda eeltvinningus just niimoodi, et kui on vaja kuidagi ülesandeid kokku panna või siis teisele mingisugust uut informatsiooni oma riigi või õpilaste või ükskõik ise enda kohta, siis kirjeldada, et see on alati mõjusam, kui seal on ka selliseid värvilisi kujundeid ja natukene skeeme, et see loomulikult aitab ka kaasa juba skeemi lugemise oskusele. See Flocktrove, seda ma küll tahaks teile näidata, et see on selline keskkond, ma siia sisse logima ei hakka, et aga see on selline keskkond, kus mitmekesi koos saab joonistada, et siis mina olen kasutanud seda eetvinningu projektides niimoodi, et kui on seotud mõne kunsti teemaga, et siis samal ajal püütakse näiteks taaselustada mõnda tuntud maali ja siis vaadata, kuidas see välja tuleb. Ja siin on piiramatu kogus siis neid liikmeid, kes saavad joonistada, et üldse ei pea olema ainult kaks. Siis Padlet kindlasti on teile tuttav. On tuttav, tõske käsi, kellele on Padlet tuttav? Kuidas teile meeldib see? Et see on üks meie lemmikuid ka, et jällegi eetvinningus seda kasutada on selles suhtes hästi lihtne, et teed tafli, saadad lingi ja samal ajal ilmub sinna väga palju informatsiooni, mida siis saab projektitöös kasutada. Järgmine asi, mis meie suur lemmik on Teekit ja selle juures on väga meie jaoks vähemalt oli põnev avastus see, et see on nende samade noorte tehtud, kes mõtlesid välja Skype'i. Ja siin on käimas ka üks koolikampaania, me küll veel ei ole sellest osa võtnud, aga kus on võimalik saada iPad siis joonistades. Et see on põhimõtteliselt selline valge tahvel, siin on nüüd natukene kirjeldust nende kohta. Et aga ta on selline valge tahvel, kus on võimalik siis samal ajal mitmekesi jällegi kas joonistada ja kirjutada, koostada dokumente, et hästi kasulik eetvinningu töös. Suhtlemiseks on Skype, sellepärast, et Skype'i saab tuua ükskõik kelle, ükskõik millisel hetkel klassi, loomulikult kui on kokkulepe olemas, et siin kohal just selle eetvinningus tuleb arvestada sellega, et need kellaajad ei pruugi alati samad olla, et siis kui meil on koolipäev, siis neil võib see juba läbi olla. Ja Skype'il on education.skype.com on siis selline lehekülg, kus on ka tunnikavasid mõeldud, et kuidas Skype'i saab kasutada. Et hetkel ma seda lehekülge küll kätte ei saanud, sellepärast, et neil pidi olema uuendus. Ja samuti soovitaksin ma ka Tiny Chati suhtlemiseks, sest siin on selline võimalus, et sul on 12 live kaamerat, on samal ajal saad vaadata. Et loomulikult siin peab olema ka väga hea internet, sellepärast, et meil on olnud selliseid juhtumeid, kus meie oleme saanud ühenduse, aga siis projektipartner ei ole. No loovus on kindlasti selline asi, mille täide saatmiseks nendest vahenditest kindlasti jääb väheks, et neid on tuhandeid veel ja ma siia ei pannud selliseid vahendeid, millega on võimalik näiteks multikaid luua.
et aga just taotluslikult, sellepärast, et see multika loomine teatud keskkondades nõuab sellist suuremat ettevalmistust. Et siit ma tooksin välja selle Comic Master. Ma ei tea, kas ta praegu töötab, sest enne oli lehekülg maas. Aga nüüd töötab. Et see on hästi lihtne vahend, millega saab luua koomikseid, et siin ei ole isegi vaja sisse logida, et saab kohe valida endale need väljad. Saad salvestada, saad jagada, et Edwiningus ka me oleme kasutanud siis sellist varianti, et oleme teinud päeva, aktuaalsetel päevateemadel siis oleme selliseid koomikseid loonud, kus on alati siis mingisugune õpetlik iva ka sees. Ja koomiksite loomisel on jällegi see, et mitte ta ainult ei arenda loovust, vaid ka kõiki ülejäänud oskusi ja pädevusi. Nüüd see NGA Kids on selline lehekülg, kus on võimalik teha erinevaid kunstiprojekte, aga samas on ka ligipääs siis sellele kunstigaleriile, et jällegi väga hea Edwiningus uurida mõnda kunstiteost, lasta lastel kirjeldada, kuidas üks pool sellest aru sai, kuidas teine pool sellest aru saab, siis neid võrrelda, väljendusoskus paraneb, loovus paraneb, et jällegi selline väga multifunktsionaalne vahend. Kriitiline mõtlemine, et siin ma tõin rohkem välja selliseid mõistekaartide tegemise vahendeid, et alati lapsed ei mõtle sellele, mida nad kirjutavad. Et just selles mõistekaardis on see, et nad teavad, et nad võivad küll kõik oma ideed kirja panna, kui on ajurünnak, et aga et nad natukene peavad mõtlema ikkagi oma enese väljendusele. Siis siin on see meister task, mis on natukene teistmoodi. Et see on väga hea vahend ka mitte ainult Edwiningus, vaid üleüldse ka niimoodi õpetajatöös. Et siin on võimalik teha tööde nimekiri. Ja siis on võimalik neid jagada vastavalt sellele, et mis sul on avatud, mis sul veel on käimas, mis on lõpetatud, mis on vaja üle vaadata ja on võimalik ka ideede kast on siis siin olemas. Et kui teha seda Edwiningus, siis väga lihtne on samal ajal koostada tööde nimekirja, jagada ära ülesanded, kes mille eest hoolitseb ja siis pärast neid juba lahterdama hakata, et mis on vaja üle vaadata ja mis on vaja siis näiteks veel täiendada. Nii. Kirjaoskus. No kirjaoskus on siis juba eelnevalt ka paar esinejat on rääkinud, et kuidas ja mis keskkondades on võimalik lastel endal siis oma neid äppe ja vahendeid luua. Et siin ma alustan lõpust, aga liigun ülespoole tagasi, et näiteks Quizalize on väga hea vahend nii õpetajale kui ka siis õpilastele, et nad saavad ise luua oma teste. Neid teste on võimalik hiljem siis ka muuta äppideks ja neid äppe on siis võimalik nii-öelda sellele turule paisata ja määrata ka oma hind. Et seda varianti me veel proovinud pole, aga jällegi lastele väga meeldib ja Edwiningus vahetada neid ülesandeid ja teste väga, väga kift. Siis Ask Kids on selline lehekülg, kus on võimalik kirjutada sisse oma küsimus ja siis analüüsida, et kas see vastus on tõene või mitte. Et jällegi selline, mis paneb väga mõtlema siis, et kas kõik see, mis internetis leiab, on õige. Nüüd tõin välja ka siis meie kolm lemmikut. Keskkonda, mida ma juba eelnevalt ka nimetasin, aga Skype, Clockster ja Comic Master on siis sellised, mida meie oma töös kõige rohkem kasutame. Skype'i teel, nagu ma rääkisin, on võimalik kontakteeruda kõigiga, kellega sul on siis vastav kokkuleppe olemas ja on võimalik ka kutsuda ükskõik mis ekspert või siis külastada muuseumi Skype'i teel, et koolidel on ressursid piiratud ja alati ei ole võimalik minna sinna. Kuhu soov on, et samuti Edwiningu projektides on võimalik ju leppida oma partnerkooliga kokku, et viiaksegi kuskile Küprosele mõnda huvitavat vaatamisväärsust vaatama Skype'i teel. Et see kõik on ainult sellise mõtlemises kinni, et tuleb lihtsalt olla loov. Et siis, kui teil on rohkem huvi, siis sagimised.blogspot.com on meie blogi aadressis,
kus on nii tagasisidet kui pilte ja lastetöid siis kõikide nende keskkondade kohta, mida ma juba eelnevalt nimetasin. Nii, ootaksin küsimusi, aga ma peaks vaatama, kas siis selles Today's Meetis on ka mõni küsimus. Nii, väga hea. Et siin on siis mõned tered, mõned kommentaarid. Et jah, olen täiesti nõus, et käitumine normide järgi võimaldab väga hästi mõelda kassist välja, et ma ei pidanudki silmas käitumisreeglite rikkumist, vaid pigem sellist, et nagu Inga ka juba rääkis, et alati ei pea tund olema 45 minutit, alati ei pea olema ta kuskil klassis, et see nüüd, noh, Edwininguga on täpselt samamoodi, et tegelikult mina näiteks lõimin seda üsna palju oma õppetöösse. No näiteks kui me räägime matemaatikast, et siis matemaatikas saab ka ju luua ülesande näiteks selle peale, et sa liidad kokku, kui palju projekti partnereid sul on või kui palju erinevaid äppe sa oled loonud ja liita, lahutada ja korrutada ja jagada, et see kõik olenebki ainult sellest, et kui palju sa suudad välja mõelda. Nüüd konkreetseid projekte, siis neid on päris palju, et ma kõiki ette lugeda ilmselt ei jõua, et aga praegu käimasolevatest kõige põnevam on mu õpilaste jaoks arvatavasti selline projekt nimega WebQuest, ehk siis meil on partner Poolast, kellega me virtuaalselt külastame üksteise riike. Ehk siis me planeerime reisi, meie planeerime Poola, nemad planeerivad Eestisse, et kõik lennupiletid, söögikohad, ööbimiskohad, autoga minnes, bussiga minnes, jala minnes, kõik erinevad variantid siis nii-öelda kirjutame sinna projekti ja uurime välja. Et jällegi täpselt selline asi, mida väga hästi annab matemaatikatunnis teha. Teekonna pikkused, eelarve koostamised, et mida iganes, et... Nii, mis ainet te õpetate? Olen klassiõpetaja, hetkel on mul imetore viies klass. Et lubasin neid ka eelnevalt tervitada, nii et olge tervitatud. Kas teil on veel küsimusi? Kui mitte, siis ma lõpetaksin ja ma väga soovin, et lõppu jääks kõlama selline mõte, et kõigest võib saada looming, see sõltub vaid tegijast endast. Ükski tegevus pole iseenesest loov ega loovusetu. Aitäh teile ja kõik, kes soovivad minuga Edwiningu projekti teha, siis palun leidke mind Edwiningu portaalist. Aitäh!